Imagina despertar una mañana cualquiera. El sol se asoma como cada mañana, la ciudad comienza a respirar con su rutina habitual. Los autos circulan, los niños se preparan para la escuela, los adultos para el trabajo. Todo parece normal. Pero al salir al exterior, algo extraño se siente en el aire. Un silencio absoluto envuelve los jardines, los parques, los campos. No hay zumbidos. No hay vida entre las flores. Las abejas han desaparecido. Ese primer día nadie se alarma. La humanidad rara vez nota lo que siempre estuvo ahí, hasta que deja de estarlo. Sin ruido, sin aviso, el mundo cruza una línea invisible. Durante millones de años, las abejas trabajaron sin descanso. No construyeron ciudades, no escribieron libros, no levantaron monumentos. Pero sostuvieron la vida. Cada vuelo, cada flor visitada, cada grano de polen transportado fue una promesa cumplida para el planeta. Gracias a ellas, los árboles dieron frutos, las plantas se multiplicaron, los ecosistemas prosperaron. Más del 75% de los cultivos del mundo dependen de la polinización, y la abeja es su principal arquitecta. Pequeña, frágil, indispensable. Sin ellas, la naturaleza no muere de inmediato. Pero comienza a debilitarse. Las flores desaparecen lentamente, los frutos se vuelven escasos, las semillas dejan de germinar. Año tras año, los campos se empobrecen. La tierra sigue ahí, pero ya no da vida. Bosques enteros envejecen sin reemplazo, árboles que nunca tendrán descendencia. Es el inicio de una extinción lenta, silenciosa, pero implacable. Al principio, la humanidad cree que puede adaptarse. Pero pronto los efectos llegan a la mesa. Manzanas, fresas, tomates, café, chocolate. Los alimentos que daban placer, energía y salud se convierten en artículos de lujo. Los supermercados se vacían, los precios se disparan, las dietas se reducen a sobrevivir, no a vivir. El hambre deja de ser una excepción y se convierte en una amenaza global. La desaparición de las plantas arrastra consigo a los animales. Los herbívoros pierden su alimento, los depredadores pierden a sus presas. Las cadenas alimenticias colapsan una por una. Bosques silenciosos, praderas vacías, ecosistemas que tardaron millones de años en formarse. Destruidos en unas cuantas décadas. La vida comienza a retirarse del planeta. Millones de personas que dependen de la agricultura pierden su sustento. Comunidades enteras colapsan, economías rurales desaparecen, la industria alimentaria mundial entra en crisis. Incluso la ropa se encarece, el algodón, base del vestuario humano, también depende de la polinización. La crisis ya no es ambiental. Es humana. Como dato importante, una sola colonia de abejas puede visitar más de 300 millones de flores en un solo día. Sin ellas, esa cadena de vida se rompe. Lo que parecía un detalle insignificante se convierte en el eslabón perdido de la existencia. La humanidad observa cómo los paisajes cambian. Los campos verdes se tornan áridos, los bosques se convierten en esqueletos de madera, los ríos pierden su reflejo de vida. El planeta, que alguna vez vibró con colores y aromas, se vuelve gris y silencioso. La desaparición de las abejas no es solo la pérdida de un insecto. Es la pérdida del latido que mantenía en equilibrio la vida en la Tierra. Y así, en medio de ese silencio, el mundo comprende demasiado tarde que las abejas no eran un detalle, sino el fundamento invisible de nuestra existencia. Sin ellas, el planeta se convierte en un lugar distinto, más pobre, más frágil, más vacío. Un lugar donde la vida retrocede, y donde la humanidad enfrenta la consecuencia de haber ignorado a sus guardianas más pequeñas. Las abejas no son solo insectos. Son el pulso silencioso que sostiene la vida. Su desaparición sería el principio de un mundo más oscuro, más hambriento, más solitario. Cuidarlas es cuidarnos a nosotros mismos. Porque sin ellas,
la humanidad no sería sostenible y el mundo que conocemos dejaría de existir. Para tomar nota. Las abejas sostienen a la humanidad, a través de la polinización, un proceso biológico en el que transfieren polen de una flor a otra, permitiendo la reproducción de plantas, la producción de frutos, semillas, en consecuencia, la continuidad de los ecosistemas y la agricultura. No habrá tecnología que reemplace a la naturaleza de las abejas. ¿Qué debemos de hacer para no llegar a este punto?